Topa Jesu Khrist mina u le naute, ziatan hun sunga nipi ngana i lut ta uh a, kalkia ciangin Topa Jesu gentheina, sihna le a thawhkiana lawm ding i hi ta uh hi. Ziatan hun sunga nipi nukhia ci mai vai a zi pen a banah nipi kal siangtho ahi ta a, Khristian pawlpi zosiin tami hun zong i ngah la mahmah uh hi. Tuni simmun ahileh Jesu in Lazarus a thawhkiasakna tami tangthu i sim ding uh hi. John bung 11 a tang 1 a pana 45 tanna a kila ahi. I theisa mah bangin Jesu in Mary, a unu Martha le Lazarus ta u ta thum a it mahmah hi. Ahi nikhat nin a u uh Lazarus a si ta a, a da mahmah uh hi. Tua le Jesu kungah thu a tut uh hi. Jesu in ama sihna hi Pasian thupina a tangtun nading hi ci-in a dawng zaw hi. Lai Siangtho na tawi uh le John bung 11. Mary le Martha sanggamnu Martha omna Bethany khua a om Lazarus kici dam loin a om hi. Topa Jesu zong a theisa uh hi. Na itpa na lawmpa a damsi hi. Topa thau namtui nu a, a sama a keng zutnu khu Mary ahi. Tun theisa mah bangin Martha, Mary le Lazarus innkuan khat ahi uh hi. Tua le Mary in Topa Jesu keng hi thau namtui tawh an zaluina khatah a nu a, a keng a nawt ahi, tamnu ahi. Tua le i theisa mah bangin khatvei Topa Jesu hi tate inn ah ang lut ahi, a zin laitah in. Tua le an a na lui uh hi. Tua ciangin Martha in an a huan a, an a lui ahi. Mary in Topa Jesu thu le la gente a ngai ahi. Tua mi ni in Lazarus om ahi. A na naisi ahi, dam na lai ahi. Hicin Jesu in ta innkuante zong a it a ngai mahmah ahi. Ahin nikhat nin Lazarus a upa uh ang si ta a, tua laitah in Topa Jesu Bethany khua a om si hi. Topa Jesu hi nini a gamla khua khatah, nini lam kipeina khua khatah om ahi. Ci pen Jesu ang kile ding deh nini lut ding ahi. Ahin Topa Jesu hi thu a zasak uh hi. Na lawmpa, na itpa a si ta hi, cin Topa Jesu thu a zasak uh hi. A tang 17 a tusuh vai. Tua cin Jesu a hing tun bepin Lazarus han sungah ni li a na om ta hi ci a thei ahi. Topa Jesu ang tung ta ahi. Topa Jesu ang tun laitah in thu a zah dungzui in Lazarus kivuina pen ni li pei zo. Ci pen namsia ta ding ahi, ui ta ding ahi. Tami thu hi a zasak uh hi. Tua le Jesu khualai ah ang tung ta ci a, a zah ciangin Martha a hing tai a Topa Jesu tawh kimu dingin a hing kuan hi. Tun Topa Jesu Bethany a hawh na masa a thupiangte tu zong ang kinai ahi. Khatvei Jesu le nuazuite Bethany ah ang zin uh hi. A hing zin hi ca thu a zah ciangin Martha hi khualai ah ang pei a Topa Jesu a cial ahi. Topa, tuni ta in ko inn ah an ne vai. A cia Topa Jesu zong a nuam ahi. Jesu le nuazui 12te Martha te na ang khawl uh a ni ta an a ne uh hi. Jesu in thu a gen a, Mary in Topa Jesu thugente a ngai ahi. Martha in an huan bu a an huan a. Tua le Jesu le 12te, nuazui 12te a va ahi. Tuni tangthu ah zong Martha khualai ah ang puat kia ahi. Jesu a hing tung ta hi ci a zak ciang khualai-ah ang pei hi a zi pen thu a hah uh hi. Na it na ngai mahmah na lawmpa a om nawn si ahi, a si ta hi. Tua ciang Jesu in zong nungzuite kungah va pei vai. Bethany ah va pei vai cin ang tung ta ahi. Tua leh hasiatna kamteng tawh Martha in bang a gen a, Topa aw, nang om lecin ka sanggampa si lo ma ding hi ven a ci hi. Nang om ta lecin ka sanggampa si lo ding ahi. Tua leh Jesu in bangci bangin a dawng tai. Na sanggampa a thokia ding hi a ci hi. Martha kungah Jesu in, lungna sin Martha, na sanggampa a thokia ding ahi. Tua leh Mary in thawhkia ding tungtang themkhat pen a theisam hi. Ni tawp ni ciangin, thukhen ni ciangin ci mai vai ei Khristian hamin a thokia ding hi thei nang Topa. Topa Jesu in a gen nuam bang e, keiman na sanggampa ka kaitho ding ahi. Lungna sin a ci nopna ahi. Martha pen in ni tawp ni ciangin a tho nading hi ci-a a na thei ahi. Hi cin Martha in Topa Jesu a tahsang hi. Na tahsang ei, na sanggampa ka kaitho ding ahi, ci na tahsang ei. Na upa a thokia ding ahi, hinna neikia ding ahi, ci na tahsang ei. Ka tahsang na hi, Topa a ci hi. Hi cin Martha, Mary le mihonpi hih hanmual ah a hing pei ta uh hi. Tua le mihon lah ah Martha le Mary hehnem dingin zong mi phasak khat ang pei hi. Baci kha le a unau sanggamte, a hiang a sante, a innsung mite zong hi mai thei ahi. En, Jew mite tamtak Martha le a naunu Mary hehnem dingin, hamuan dingin ang kuan sam uh hi. Tua le laigialte le Farisaite zong a pang uh hi. Amate in zong a en gige uh hi tampan. Lazarus ang kaitho mawngmawng ei. Ci-in hi amate zong tua mi mun a om a, silang piang dingte hi a en uh hi. Tua le Topa Jesu in ama thaneina tawh, thuneina tawh, a hatna tawh, Lazarus, hing pawt in, a ci hi. Lazarus, hing pawt in, a ci hi. Tua ciangin Lazarus a hing pawt uh dawh a, a maituamna, tua le a khut a keng ki-iate, ci pen hanpuan tawh, kituamte, lahpiah dawh un, happiah dawh un, a ci ahi. Hi cin a happiah uh a, Lazarus le a naute gel a kiho uh hi. Mipi in a mu giagua uh hi. Laigialte le Farisaite in zong a mu uh hi. Hi cin Lazarus in hinkiana a hing nei hi. Tua zia in mi tamtak in Jesu a tahsang ta ahi. Lazarus a mit ngei uh a a mu zia in a tahsang ta uh hi. Tun laigialte le Farisaite lungthah uh ahi. A zia pen mi tamtak Topa Jesu langah a luang ta uh hi. Topa Jesu a tahsang ta uh hi. Hi cin amate a kipa si hi. Hi na le Lazarus le a naute gel a kipa hi. Mihonpi a kipa hi. Laigialte le Farisaite lo ngal. Mipi in tua mi ni in sillam nang khat a mu uh hi. Lazarus thawhkiana ahi si le Jesu in Lazarus a kaithokiana in ei Khristian pawlpite bang ei hilh e? Lazarus sihna le thawhkiana in Topa Jesu genthei liangvai nading, a si ding le a thawhkia ding a lep ahi, tami tangthu in. Hih ci mah bangin Jesu nasan in zong genthei liangvaina a thuak ahi. A si ahi. Tua le aman a na gensa dungzui-in ni thum ni-in ama tahsa a kaitho ahi. Hih cin Lazarus thawhkiatna in Topa Jesu thawhkiatna thu a lep ahi. Hih cin Lazarus thawhkiatna in eite zong kinepna lianpi ei pia ahi. Jesu in eite hinna tungah thu a nei hi. Eite sihna tungah Jesu in thu a nei hi. Eite mawhna tungah zong thu a nei a, ei ngaidam thei ahi. Jesu in ama tahsa zong a kaitho ahi. Lazarus a kaitho bangin. Hih cin Lazarus tangthu in eite sillamdang khat ei hilh ahi. Jesu in eite zong ei kaitho ding ahi. Ahin ama i tahsan ding a ngai ahi. Martha banga confession, tahsan phuanna i nei ding uh ahi. Topa Jesu in Martha a dong cian ahi. Na upa ka kaitho thaw ding ahi ci na tahsan ei? Kei kum tawn hinna pia thei pa ka hi na tahsan ei? Martha in, Siapa, aw Topa, tahsan ing, ci-in confession a bawl ahi. Tahsan phuanna a bawl ahi. Ama phuanna zalin Martha tahsanna tawh Jesu in, pei uh, tun hanmual ah na u kaitho vai, na u hingsah kia vai, ci-in u tategel le mihonpi a cial ahi. Nang tahsan zen. Tun Topa Jesu genthei liangvai i lop nading uh a naita mahmah a, nipi kia cianga Lutu pawi Palm Sunday ding hita. Tu masangin, tua masangin Martha tahsanna eite a zong hisak vai. Jesu in sihna panin eite ei kaitho ding ahi.